Outside, און קשיות וועט מען פרעגן נאכדעם, ס'זאל זיין זיין גרינגער צו רעדן א סדר. Okay, לעצטע וואך האט מען געענדיגט מיט, צוויי וואכן צוריק, האט מען געענדיגט וועגן, מען האט אנגעהויבן וועגן די dating, די actual dates, וויאזוי וויאזוי מען זאל גיין מיט date one, date two, date three. So איך גיי אנהייבן נאכאמאל פון date one, א שנעלע חזרה וויאזוי, כדי ווייל וועגן דאס איז די main topic וואס מ'גייט היינט רעדן. איינמאל מ'ווייסט שוין וועגן וועגן די פרוי, מ'האט זיך שוין נאכגעפרעגט, און מ'וויל אנהייבן צו ארויסגיין די ערשטע מאל אויף א date, איז זייער וויכטיג אז מ'זאל, קודם וויל איך דיר זאגן אז מ'מיינט אסאך מאל מ'דארף זיך נאכפרעגן, אזוי ווי ביי ערשטע שידוך, מ'דארף זיך נאכפרעגן זייער אסאך information פאר מ'גייט ארויס אויף א date. איך זאג אייביג אז אסאך מאל פאר second marriage, מ'פרעגט זיך נאך די basics, גיי ארויס איינמאל און נאכדעם טו די איבעריגע homework. סתם א עצה טובה, איך האלט אז ס'איז זייער א וויכטיגע זאך צו וויסן. מ'מיינט מ'דארף זיך נאכמאכן די שבע חקירות, טויזענט זאכן אהער אהין, פרעג דיך נאך, ס'שטימט, און די, טאמער די שדכן אדער שדכנות קען דיך און זי קען ביידע זייטן, און זאגט אז איך מיין ס'איז א גוטע זאך, גיי ארויס איינמאל, האב נישט מורא, ס'איז גארנישט געשען. ביי ערשטע שידוך ווען מ'איז 18 יאר אלט, איז מ'גייט ארויס אויף א date איז עס שוין, מ'זיצט ביי א show איז עס שוין א האלבע שידוך, און טאמער מ' ס'איז נישט געלונגען, איז דארף מען שוין טראכטן צען וועגן וויאזוי מ'גייט זאגן פאר די שדכן נישט צו באליידיגן די אנדערע זייט אז מ'האט נישט, אז אז די זייט וויל נישט, וואס מ'האט זיך געטראפן איינמאל, אבער אזוי גייט עס, ביי די צווייטע שידוך גייט עס נישט אזוי. גענוג נאך אינגעלייט זאלן ארויסגיין מיט א שידוך און גענוג נאך פון אונז ווייסט מען דאס, מ'גייט ארויס איינמאל, צוויי מאל, דריי מאל, און מ'זאגט ס'איז נישט פאר מיר. און דרך אגב דאס איז אויך א וויכטיגע זאך, אז דו טרעפסט זיך מיט א מיידל, מיט א גרושה, איך ווייס, מיט א פרוי, און ס'איז נישט פאר דיר, טראכט פאר וועם עס איז יא. ס'איז נישט קיין personal זאך אז די שידוך איז נישט געווארן. אפשר איז עס פאר די חבר, אפשר איז עס פאר יענעם, אפשר פאר א צווייטן. טראג אן א שידוך, ביי די מאדערנע די ליטווישע גייט עס אזוי. איך ווייס מיין ערשטע cousin, ער איז א ליטווישער אזאנס, האט זיך געטראפן, גע date מיט עפעס א, מיט עפעס א בחור, און ס'איז נישט געפאלן, זי האט אנגעטראגן שידוך פאר איר friend, און זי האט געמאכט די שידוך, זי איז געווען די שדכן. אזוי, ס'איז גארנישט, ס'איז גארנישט געשען. So יעצט אז מ'גייט ארויס די ערשטע date, איז אזוי ווי מ' create א comfort zone. אונז אלע ווייסן וועגן comfort zone איז זייער א common ווארט לעצטנס, יעדער איינער זאל ארויסקריכן פון זיין אייגענע comfort zone. אבער דא דארף מען אריינקריכן אין א comfort zone. מ'גייט אריין אין א comfort zone ווי מ'איז comfortable איינער מיט די צווייטע, ווי מ'קען, מ'זאל קענען מאכן א platform פון ווי מ'זאל קענען אנהייבן צו רעדן תכלית. So די ערשטע מאל מ'גייט ארויס, ביסטו נאכנישט באקוועם מיט זי, זי איז נאכנישט באקוועם מיט דיך, דו גייסט נאכנישט רעדן קיין תכלית די ערשטע date. ס'איז זיך צו באקענען, מ'רעדט מיט יענעם, מ'זעט צו בכלל ס'איז בא'חנ'ט אין דיינע אויגן, דו ביסט בא'חנ'ט אין אירע אויגן, מ'פארברענגט אביסל, מ'שמועסט, סתם פארעווע זאכן, די ערשטע date איז זייער פארעווע זאכן, און מ'זעט וויאזוי ס'סתם, מ'רופט עס cosmetics, וויאזוי דו שפירסט, וויאזוי דו שפירסט ארום זי, אזוי ווי איך האב געזאגט לעצטע מאל אז די ערשטע date איז זייער וויכטיג, עס איז א גאנצע, א גאנצע dating process איז וויכטיג, דו זאלסט זיין פרייליך, שמייכל, זיי בשמחה, זיי positive, זאג נישט קיין sarcastic זאכן, זאג זאכן נאר אזוי ווי ס'איז, זאג פון אלע זאכן וואס דו האלטסט יא פון, רעד נישט פון די זאכן וואס דו האלטסט נישט, ווייל די עיקר איז זי זאל אהיימגיין מיט א שמחה, זי זאל אהיימגיין מיט א גוטע mood, אז אה, איך האב געפילט עפעס גוט ארום אים. ס'איז נישט אלעמאל וואס דו האסט גערעדט, ס'איז וויאזוי דו האסט גערעדט. ס'מאכט א גרויסע נפקא מינה. פארשטייט זיך, מ'האט שוין גערעדט לעצטע מאל, מ'דארף זיין העפליך, טאמער ס'ציט זיך א לענגערע date, ביסט אין א hotel lobby, איך ווייס ווי, נעם ארויס, קויף זי א soda, קויף א טרינק, זעץ זיך אוועק, און שוין. יעצט קומט די צווייטע date. מ'גייט אויפ pick ן די צווייטע date, מ'פיקט אויף נאכאמאל, געווענטליך גייט עס נאך דורך די שדכן די ערשטע פאר dates, געווענטליך, און מ'שפירט זיך שוין מער היימיש, מ'האט שוין created א comfort zone, דעמאלטס קען מען שוין בעטן די phone number, מ'קען שוין דירעקט אליינס contact ן, מענטשן פרעגן מיך זייער אפט, ווען קען איך שוין בעטן איר number? זאג איך, ווען דו וועסט פילן אז דו קענסט שוין, דעמאלטס קענסטו, איך קען דיך נישט זאגן, ס'קען זיין נאך די דריטע date, ס'קען זיין נאך די פיפטע, איך ווייס נישט, ס'קומט א צייט וואס מ'שפירט, מ' exchange ט זיך numbers, מ'זאגט פאר די שדכן שטיי אין די זייט, אונז מיר זיך אליינס אויסקומען. און לאמיר זען וואס ס'וועט זיין, וויאזוי ס'וועט זיך אויספירן פון דא און ווייטער. ווייל טאמער מען create נישט קיין comfort zone, א zone ווי מיר ביידע פילן comfortable צו קענען רעדן וועגן אינערליכע זאכן, וועט מען קיינמאל נישט קענען אנקומען צו קיין תכלית. און למעשה, סתם ביי א שידוך איז וויכטיג תכלית, א second marriage, remarriage איז זייער זייער וויכטיג צו רעדן תכלית, מען גייט דורך רעדן צייטן. ס'איז אזוי ווי דו קומסט אן צו איינעמ'ס הויז, די ערשטע date, אזוי ווי קומסט אן צו א פרעמדע מענטש'ס הויז, ביסט קיינמאל נישט געווען, קומסט אריין, און עפנט דיך אויף, דו קלאפסט, פרעגסט רשות, קען איך אריינקומען? ער עפנט אויף די טיר, ער נעמט דיך אריין, אה! פילסט זיך אביסל, אה, קענסטו גלייך אריינ walk ן צו יענעם אין די dining room? ניין, דו שטייסט אין די foyer, דו שטייסט אין די hallway, דו פילסט זיך באקוועם, ביסט שוין געקומען אפאר מאל, ער וועט דיר זאגן קום ארויף אין די kitchen, די קאך, דו וועסט דאך נישט גיין עפענען cabinet צו יענעמ'ס הויז, ס'איז דאך נישט באקוועם, וועסט דאך נישט אריינזעצן אין די dining room, וועסט אריינקומען צוביסלעך, און איך רעד שוין נישט אריינגיין אין די קינדער'ס bedroom אדער אין די גאנצע אנדערע זייט פון די הויז, מען ווייסט, ס'דא צייט, די זעלבע זאך איז dating. מען דארף create ן א comfort zone ווי מען פילט זיך באקוועם, יענער לאזט דיך אריין, און ס'גייט כמים פנים אל פנים. דו וועסט דיך עפענען אביסל וועגן זיך אליינס, זי וועט זיך עפענען אביסל דורך די dates, עסט האבן אביסל צו פארציילן, קענסט אמאל רעדן וואס דו האסט מיטגעמאכט די פריערדיגע חתונה, זי קען מיטרעדן וואס זי האט מיטגעמאכט, מען הייבט זיך אן אביסל צו share ן מער און מער און מער. און אזוי האב איך געזאגט לעצטע מאל אויך אז מענער מאכן זיך סאך שנעלער היימיש ווי פרויען, so זיי אפילו זי מאכט זיך פריינטליך און שיין צו, זאלסטו וויסן, קריך נאך נישט אריין, לויף נאך נישט אריין אין די living room, זי האט דיך נאר אריינגעלאזט אין די kitchen, okay? קריך נאך נישט אריין. אזוי דארף מען גיין צוביסלעך מער און מער. ס'דא א איינע פון די וויכטיגע זאכן ביי dates. ס'געשענט זייער אפט, ס'געשענט זייער זייער אפט. אז אינגערמאן, אונז מענער זענען מיר גע focused סאך מער אויף תכלית, מער תכלית, מער זאכן, נישט אזוי, מער מיט די שכל, מ'וויל וויסן, מ'וויל שוין רעדן, גייט זי קענען פון מיינע קינדער, גייט זי נישט קענען, ווי גייט מען וואוינען, איין מינוט, יא, זייער שיין, מ'האט שוין גערעדט, מ'האט זיך פארברענגט, גיי איך שוין קענען רעדן מיט זי תכלית וועגן, איך ווייס, איך וויל נישט וואוינען אין וויליאמסבורג, איך וויל נישט וואוינען אין בארא פארק, אדער אנדערע זאכן, מ'הייבט אן גלייך צו, אסאך מאל ווערן זיי פילן ווערד, זיי פילן ווי, שטיי אין א פלאץ, לאז, עפן אויף א פלאץ ווי זי זאל זיך קענען אנהייבן צו עפענען, דו קענסט זיך צוריק עפענען. ס'דא נאך א וויכטיגע זאך ווען מ'הייבט זיך אן צו date ן מיט איינעם, ס'דא א זאך וואס הייסט Imago therapy. Imago therapy איז גע based ט אויף א דאקטער וואס הייסט דאקטער הענדריקס דאכט זיך מיר. ער האט געשריבן אסאך books אויף דעם, ס'איז דא היינט אסאך courses און lessons אויף דעם. איך בין גראדע גע trained אין Imago therapy, but זיין טעאריע איז געבויט אויף א זייער אינטערעסאנטע זאך וואס פאר אונז second marriage, ער זאגט עס אויף first marriage אויך, פאר אונז second marriage איז עס זייער זייער וויכטיג. ער זאגט אזוי, אז א מענטש איז געבוירן געווארן און באשאפן געווארן צו fix ן problems, צו fix ן א זאך. ס' bother ט אונז א זאך, אונז וויל מיר עס fix ן. אונז אידן זיכער. ניין, דו גייסט אראפ אין מאנהעטן, ס'געשעט א car accident ביי די corner. א גוי גייט אריבער, און ער זעט, אה, זעט ווי צוויי מענטשן אריינקראכט. א איד קומט אן, "What happened?" זאגט ער, "I don't know, this car crashed." "But how could it be? This car went first." ער הייבט גלייך אן, אבער, און ער גייט שוין אהין, און ער זאגט יענעם, פארוואס ביסטו גע. אונז זעמיר אזאנע, אזוי ווי אונז האבן אזא משיח אין זיך, אזוי ווי אונז וויל מיר fix ן, אונז א איד וויל fix ן די וועלט, אונז האבן די, מען וויל fix ן די זאך, מען וויל וויסן, אראפגיין צו די bottom of it. א נארמאלע מענטש גייט נישט אן, עס איז געווען א accident, נו, וואס דארפסטו אריינלערנען, וואס איז. אבער יעדע מענטש אויף דער וועלט וויל fix ן א זאך. So, דאקטער הענדריקס טעאריע גייט אזוי, טאמער האסטו געהאט א טאטע, וואס לאמיר זאגן איז געווען א alcoholic, לאמיר רעדן זיין שפראך, ער האט געטרינקען אסאך אלקאהאל מיט דאס מיט יענץ, ער האט זיך פלעגט זיך אנשיקערן ביי די סעודות, ער האט אלץ פארלויזט קיינער נישט געקענט רעדן מיט אים, ער האט געליטן פון אלקאהאל. ליידער ביי אונז כלל ישראל האט זיך זייער שטארק אריינגערוקט אלקאהאל, ס'האט זיך געעפנט זייער אסאך liquor stores אין בארא פארק און וויליאמסבורג, מ'דארף watch ן ווייל לחיים וואס מ'ברענגט ביי די קידוש ברענגט מען מיט נאך טייערע באלבס, ס'איז געווארן א זאך, מ'דארף watch ן נישט צו ווערן alcoholics, די פרויען קענען נישט דערליידן ווען די מאן פארלירט אביסל די קלארקייט, זיי פילן זייער גאנצע stability פאלט, ווייל א מאן איז איך דארף מיך אונטערהאלטן, און אינגערמאן זאגט וואס האב איך געטון, איך האב געטרינקען אביסל, איך טו מיט זייער אסאך אזאנע שלום בית cases, עס קומט זונטאג צופרי, די אינגערמאן זאגט איך ווייס נישט וואס דו רעדסט וועגן, איך האב געזאגט איך האב געטרינקען אביסל, איך האב געוואוסט זייער גוט וואס איך האב גערעדט, ס'איז גארנישט געשען, עס איז סתם אזוי, על כל פנים איז ביי איינער וואס איז אויפגעוואקסן די טאטע איז א alcoholic, האט אין זיך א זאך אז ווען ער גייט זיך date ן, אז לאמיר זאגן א מיידל איז אויפגעוואקסן אין א הויז ווי די טאטע איז א alcoholic, זי גייט זיך date ן מיט איינעם, subconscious, זי גייט אפילו נישט טראכטן, אבער טאמער גייט אריינקומען אינדערמיטן ער גייט זאגן עפעס א זאך אז זי האט פיינט אלקאהאל, פון יענע מינוט איז זי פארבלענדעט, אפילו ס'איז נישט איר match, אפילו ס'איז בכלל נישט קיין גוטע שידוך, זי גייט גיין יא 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 towards די שידוך, ווייל איך גיי fix ן די זאך פון no more alcoholics. און אסאך מאל זאגט דאקטער הענדריקס קען גיין פונקט פארקערט, מען האט נאכאמאל חתונה צו די זאך וואס מען האט געליטן אדער אין די ערשטע marriage, ער איז דערשראקן, אדער וואס דיין טאטע אדער דיין מאמע דו האסט געליטן פון זיי א געוויסע זאך, אדער זיי האבן געליטן צווישן זיך א געוויסע זאך, ווייל דו גייסט עס fix ן. ער זאגט אז אסאך מאל א מענטש קען ליידן פון א געוויסע זאך, און ווען מען date זיך נאכאמאל מיך צווישן די שורות שפירט מען אז יענער האט נאכאמאל די זאך, ס' bother ט מיך אינעווענדיג אז איך האב נישט גע fix ט דעם פראבלעם. ס'איז א subconscious זאך, איי, ס'איז א צווייטער מענטש אינגאנצן און יענער מענטש בלייבט מיט דעם חסרון, האסט דיך אפגעגט פון זי פאר א reason, אדער פון אים, אבער דו האסט א זאך דו מוזט עס fix ן. וועגן דעם איז זייער וויכטיג ווען מען date זיך, again, צו האבן איינער אינדערויסן מיט וועם מען רעדט זיך דורך, איינער זאל, okay fine, זייער גוט, וואס איז דא די connection? וואס האבן אונז זיך connected מיט וואס? דאס ברענגט אונז צו די נעקסטע זאך, ביי גוים, איך ווייס זיי גייען צוזאמען אין colleges און זיי וואקסן אויף צוזאמען דארטן מיט די גוים מיט די גויטעס, און מען גייט ארויס צוזאמען און זענען boyfriends girlfriends און זיך האבן זיך חתונה. וואס איז די גאנצע זאך? זי וועט האלטן איין טרעפן similarities, זאכן וואס אונז זעמיר די זעלבע. אה, אונז ביידע האבן ליב Coke. אונז זעמיר ביידע, דו ביסט א chocolate אדער vanilla guy? וואס ביסטו? אונז זעמיר ביידע chocolates. איך ממש מורא'דיג. Similarities, מ'האלט איין טרעפן similarities, אונז זעמיר די זעלבע. אסאך מאל מאכט מען נאך אויך די טעות, ווען דו גייסט date ן מיט א מיידל, דו ווילסט נישט זען אז זי איז די זעלבע ווי דיך. זי דארף האבן די זעלבע goals ווי דיך, דאס יא. הערסט די חילוק? נישט די זעלבע interest, זי טאר נישט האבן די זעלבע ציל דארף זי האבן ווי דיך, אבער נישט די זעלבע interest. דו מעגסט ליב האבן קאקאש cake און זי האט ליב vanilla cake, ס'איז גארנישט, there's no problem with that. יעצט, ס'איז זייער וויכטיג אז ווען מען גייט ארויס און מען הייבט אן צו רעדן תכלית מיט די זאכן, זאל מען זען, רעד איך טאקע זאכן דא וואס איך וויל fix ן, מיין imago problem, אדער האב איך דא זאכן וואס איך זוך similarities. ס'איז א מאן און א ווייב וואס קענען זיך מורא'דיג שטארק ליב האבן און זייער א גוטע שלום בית, און זיי ביידע האבן ליב גאר אנדערע זאכן. Marriage איז נישט וועגן ליב האבן די זעלבע זאכן און נישט enjoy ען די זעלבע זאכן. איינער האט ליב דאס, איינער האט ליב יענץ, ס'איז גארנישט קיין פראבלעם. די זעלבע goal, יא. So דאס ברענגט אונז צו וואס מען דארף זיצן ביי א date, מען פארברענגט צוזאמען, מען זעט, גייען מיר אונז צו די זעלבע ציל, ווילן מיר אונז די זעלבע, אונזער הויז זאל אויסקוקן צו די זעלבע level אין אידישקייט, ווילן מיר אונז אונזער קינדער זאלן אויסקוקן א certain set, ווילן מיר אונז run ען אונזער שטוב א געוויסע וועג, ווילן מיר אונז אנקומען, אז איינער האט א ציל, אז א פרוי האט א ציל אז זי דארף נאר איר מאן זאל זיין א multi-millionaire regardless, און זיין ציל איז זיין גרעסטע excitement איז נאכנישט קיין געלט, okay, איך האב געהערט, דארף מען דארף ברענגען פרנסה, אבער ס'איז נישט, איז 5 יאר שפעטער גייען זיי זיך טרעפן אין אן אנדערע פלאץ, ס'וועט נישט טויגן, זיי גייען זיין separated. דארף האבן די זעלבע goals, more or less, די וויכטיגע goals דארף זיין די זעלבע. און נאך א זאך, מ'דארף זיין זייער, איינמאל מ'הייבט זיך אן צו עפענען, פילט זיך שוין באקוועם, אזוי ווי אונזער משל, מ'גייט שוין אריין אין די kitchen, מ'גייט שוין אריין אין די dining room, מ'קען זיך שוין אוועקזעצן, מ'קען אנהייבן צו רעדן תכלית. מענטשן פרעגן מיך: וועלכע date איז עס? ווען הייבט מען אן צו רעדן תכלית? דריטע date, פערטע date? ווען דו פילסט באקוועם, ווען דו הייבסט אן צו רעדן מער געוויסע זאכן. ס'דא געוויסע זאכן וואס דו ביסט נישט גרייט אוועקצוגעבן. קיין זיז כלשהי, און מיט רעכט, מאך עס אפ מיט די שדכן פאר דו טרעפסט זיך מיט זי. אדער יענץ קענסטו יא זאגן די ערשטע date. לאמיר זאגן, א מענטש איז נישט גרייט אוועקצוגעבן, ער מוז וואוינען אין וויליאמסבורג. זיינע קינדער זענען דא און זיין ex איז אפגעפארן און ער זעט זיי יעדע צווייטע טאג און ער האלט זיי ביי אידישקייט. ער טאר זיך נישט אויפהייבן אוועק move ן. So דארף מען דאס אפמאכן, נישט זיך גיין טרעפן מיט א מיידל פינף זעקס מאל און נאך גייט ער אראפברענגען איך מוז וואוינען אין וויליאמסבורג און זי מוז וואוינען אין מאנסי ווייל איר ex איז אפגעפארן און זי מוז וואוינען דא און ראטעווען אירע קינדער, זאגן למשל, איז דאך א פראבלעם. די אלע musts מאכן מיר פארדעם. איך האב עס אמאל געזאגט ביי איינע פון אונזערע events אז ס'דא א list וואס יעדער מענטש דארף זיך מאכן, א list פון זאכן וואס יהרג, ווייל ער גייט זיך נישט טוישן אויף דעם. נאך די זאכן וואס wants and needs האב איך געזאגט. ס'דא זאכן וואס דו ווילסט האבן. איך וויל האבן א פרוי וואס האט אזויפיל קינדער, וואס איז דא אזא און אזא age, אזא type, אזא זאכן וואס דו ווילסט, okay. ביסט אביסל flexible, דו ווילסט עס. ס'איז זייער שיין, עס איז וויכטיג, דער אייבערשטער זאל זיך טרעפן אלעס וואס דו, באקומען אלעס וואס דו ווילסט. אבער נאך די זאכן וואס איז א need, וואס איז א must, דו קענסט עס נישט אוועקגעבן. דו גייסט נישט חתונה מיט א פרוי וואס value ט נישט דיין אידישקייט. ווייל דאן זאגט דו ביסט א בן תורה און דו ווילסט זיצן און לערנען, דו ווילסט אנקומען צו א געוויסע, דו ביסט נישט גרייט אויפצוגעבן אויף דעם, און זי איז א מער א קאליקע, דעמאלטס דארפסטו זיך האלטן פעסט. אבער ס'דא געוויסע זאכן וואס מען קען negotiate ן. טאמער אלעס אנדערש גייט גוט קען מען negotiate ן, מען קען אנקומען צו א זאך. So, געוויסע זאכן דארף מען שוין אפרעדן פאר דעם day one. אלע איבעריגע זאכן דארף מען קומען as it goes. איין date, נאך א date, נאך א date, מען הייבט אן צו רעדן מער און מער תכלית און מער און מער זאכן וואס זענען וויכטיג. איך וויל רעדן וועגן די פאר וויכטיגע זאכן וואס זענען די discussions וואס מען דארף האבן דורך די dates וואס איז א must. ס'דא זייער אסאך געשמאקע זאכן וואס מען קען רעדן, אבער זאכן וואס מען מוז רעדן. טאמער איז דא קינדער פון איינע פון די ביידע זייטן, מוז מען רעדן וועגן די קינדער. ס'מוז נישט זיין date number 1, date number 5, number 7, דארף מען אנהייבן צו רעדן, וויסן די ages, וויאזוי גייען זיי זיך אויסארבעטן מיט די קינדער, מיינע קינדער, דיינע קינדער. טאמער ס'איז דא א פראבלעם מיט יחוד, אסאך וואס איז א פראבלעם מיט, טאמער איינער ברענגט דריי גרויסע מיידלעך און איינער ברענגט אריין א 10-יעריג אינגל און איז ארומגענומען מיט דריי מיידלעך און האט נאר א קליינע דירה, ווי גייט מען לייגן די קינדער, ווי גייט מען שלאפן? ס'איז א פראבלעם. דארף מען עקסטערע bedrooms, מען דארף אלעס דורכטון, וויאזוי גייט זיך אויסארבעטן די קינדער, דאס איז זייער זייער א וויכטיגע זאך. און וואס גייט זיין, לאמיר זאגן אז דיינע קינדער קומען אריין נאר שבתים, זיי קומען נישט, דארף מען נאך אלץ, מען דארף האבן א פלאץ פאר זיי, מען דארף האבן א physical פלאץ ווי מען גייט זיי לייגן, וויאזוי מען גייט עס אויסארבעטן. איך רעד שוין נישט נאך די חתונה וויאזוי מען גייט merge ן די קינדער אז זיי זאלן זיך אנהייבן ליב צו האבן איינער דעם צווייטן. ס'איז א עקסטערע עבודה וואס איז נישט פאר יעצט געשמועסט, אבער יענץ קען שוין קומען נאכדעם. אבער וואס מען דארף רעדן ביי די dates איז זייער וויכטיג, קען בכלל ארבעטן. אסאך מאל איז א סתירה די קינדער, און שפעטער נאך די חתונה מאכט עס פראבלעמען. די מאן און ווייב קענען זיך זייער גוט ליב האבן, אבער טאמער די קינדער clash ן, די ages, געוויסע stages, איז זייער שווער אויסצורעכענען דא יעדע מין מציאות, ווייל יעדע זאך איז אנדערש, אבער אזוי איז עס. רעדנדיג וועגן די קינדער וויל איך רעדן נאך א זייער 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 א וויכטיגע point, אז ווען מען רעדט מיט די פרויען וועגן די קינדער, אבער זאג איך נעם אריין דיינע קינדער, איך גיי זיי געבן ליבשאפט און security און self esteem און אלעס פונקט ווי איך געב פאר מיינע קינדער, אבער קען זאגן אפן בפה מלא, איך גיי נישט האבן פאר זיי די זעלבע געפיל ווי פאר מיינע אייגענע קינדער. דאס איז honest, דאס איז די ארנטליכע אמת. דו קענסט נישט במציאות ליב האבן דיין ווייב'ס קינדער פונקט ווי דיינע אייגענע קינדער. אהבה שאינה תלויה בדבר איז נאר ביי דיינע אייגענע קינדער, ס'נישט דא נאך א פלאץ. אלעס אנדערש דארף מען ארבעטן, מ'דארף אנקומען אפשר דערצו, איז דא עפעס מדריגות. יעצט, די קינד דארף שפירן אז ער באקומט פון די נייע טאטע אלע אהבות און אלעס די זעלבע פונקט ווי פון א צווייטע טאטע. דאס איז די אמת. ס'נישט דא קיין שום סיבה ליגנט צו זאגן, אה, איך גיי ארייננעמען דיינע קינדער. די קינד גייט עס נישט שפירן. ער גייט שפירן דו גייסט אים געבן פאר דעם קינד אלעס. אבער דו באמת, און די זעלבע זאך איז מיט דיין ווייב. זאלסט דיך נישט נארן. זי גייט נישט ליב האבן דיינע קינדער פונקטליך אזוי שטארק ווי זי האט ליב איר אייגענע. ס'איז נישט מעגליך. אבער דו ווילסט אבער אריינקוקן אין זי ווען דו טרעפסט דיך מיט א פרוי און זי גייט אויפנעמען דיינע קינדער צו א גאנצע צייט, צו דו ברענגסט זיי אריין מיט דיך, אדער זיי גייען זיין ביי דיך אויף געוויסע שבתים, אז זי גייט זיי געבן אלעס אז זיי זאלן שפירן אז ס'איז פונקט ווי א עכטע מאמע. וואס זי שפירט איז א עקסטערע זאך, אבער די קינדער דארפן שפירן אז דאס הייסט א אמת איבערגעגעבענע מענטש. און דו דארפסט טאקע אריינקוקן אין זיך, בין איך גרייט? האב איך די כוחות צו געבן ליבשאפט פאר יענעמ'ס קינד? נישט יעדער איינער קען. נישט יעדער איינער קען. און זיי אפן דערוועגן. טאמער דו קענסט נישט, זאג איך וועל care ן פון דיין קינד די מערסטע וואס איך קען, איך ווייס נישט צו איך קען געבן, ווייל ס'איז זייער זייער א גרויסע פראבלעם, איך קום פון די אנדערע זייט, איך רעד מיט אינגעלייט וואס האבן שוין חתונה געהאט, און מ'האט קיינמאל נישט ארויסגעשפראכן די אלע זאכן, מ'האט עס קיינמאל נישט discussed, און וואס איז געשען איז, מ'האט, זי האט expected אז ער גייט care ן פון זיינע, פון אירע קינדער, ממש, ס'גייט נישט אזוי, אוודאי דארף מען פארהערן אירע קינדער ווי דיינע קינדער, לערנען מיט זיי, און אלעס דאס זעלבע, אלעס די זעלבע. ס'קומט שפעטער, מ'האט א קליינע budget און מ'דארף געבן therapy, גייט מען therapy פאר דעם קינד, פאר דיין קינד, מיין קינד, ס'הייבט זיך אן, די דיין קינד מיין קינד זאך איז א disaster טאמער ס'איז נישט אויסגעשפראכן אנהייב, expressed, אויסגעשפראכן, expressed, ס'איז נישט expressed ריכטיג פארדעם, מ'האט עס נישט געהאט קלאר, אז זאל וויסן, איך גיי, כ'האב אריין, כ'האב חתונה, איך טרעף מיך א שידוך, איך טרעף מיך א פאר, און איך וויל אנקומען צו א פלאץ ווי איך קען ווייטער מיינע קינדער זאלן וואקסן די בעסטע וואס קען זיין. נאך א זאך איז זייער וויכטיג צו רעדן וועגן, וויבאלד איך רעד דאס דאך וועגן וואס מ'דארף רעדן צווישן זיך, נאך א זאך איז וויכטיג אויך אויסצורעדן מיט די ווייב, איז level of importance לגבי די marriage. איך מאך אייביג אזא circle, אין דעם נאך א circle, און אין דעם נאך א circle. Okay? אין די circle האסטו, איך זאל עס געבן א מאל אויס. Okay, האסט אזא circle אזוי ווי Target, די Target logo, okay? ס'איז א free advertisement פאר Target just by the way. שוין. האסטו דריי levels. די מיטלסטע איז די וויכטיגסטע, די צווייטע צו די מיטלסטע איז די second to the most important, און דאס איז די דריטע צו די most important. ס'דא דיך, דיין ווייב אדער דיין מאן, דיין spouse, אדער דיינע קינדער. וועם לייגסטו אינדערמיטן? דיך, דיין ווייב, דיינע קינדער. די מיטלסטע איז די most important. וועם לייגסטו די קינדער? Okay? Most פרויען וואס איך האב געפרעגט, זיי זאגן I put my kids in the middle. זייער אסאך מענער אויכעט. וועם לייגסטו דא? פארשטייט זיך די ווייב און די מאן, יעדער איינער זאגט די צווייטע, און די דריטע הייבט זיך שוין אן איך. און איך גיי ברעכן ענקער bubble, ווייל איך האלט אז ס'איז אנדערש. וויאזוי ס'דארף גיין איז אזוי, אינדערמיטן גייסטו, איך בין די most important. אם אני כאן הכל כאן, אם אני כאן, איך בין נישט דא, האט מיין ווייב נישט קיין מאן, און מיין קינדער האבן נישט קיין טאטע. איך דארף care נעמען פון זיך. יעצט, וויאזוי נעם איך care פון זיך? אז איך האב חתונה מיט א ווייב, און אונז ביידע צוזאמען קען מען care נעמען פון די most important part, איז די קינדער. אבער וואס איז געשען איז, טאמער דו ביסט נישט דא, דו נעמסט נישט care פון זיך אליינס, דו נעמסט נישט care פון דיין ווייב. איך האלט אז יעדע אינגערמאן וואס גייט date ן דארף דאס רעדן מיט זיין ווייב. נעם א paper, מאך דעם צעטל. זאג, איך און דיך זעמער די most important. נאכדעם קומט אונזער קינדער. אונזערע קינדער ווילן דאס. זיי ווילן אז מיין מאמע'ס נייע טאטע זאל זיין צו מיין מאמע מער important ווי איך, ווייל נאר אזוי קען איך זיין די מערסטע important צו מיין מאמע. ווייל א קינד וויל נישט וואוינען מיט א מאמע אליינס אינדערהיים אדער מיט א טאטע אליינס אינדערהיים. א קינד וויל א structure. יעצט, ער וויל די structure זאל זיין, איי, ס'נעמט אוועק פון זיין צייט. דער קינד האט געוואוינט ביי זיין מאמע ביז יעצט. און זיין מאמע האט געוואוינט מיט אים אליינס, זי האט געהאט אלע צייט פאר אים. אמאל איז אריינגעקומען א מאן, און די מאן קומט אהיים פון די ארבעט, און זי זאגט פאר אלע קינדער: "גייטס ארויס פון די רום, מען גייט יעצט, איך עס יעצט supper מיט טאטי." די קינדער זאגן: "I'm sorry, יעצט עס איך supper מיט טאטי. זארגסט זיך נישט פאר מיר." וואס זיי זאלן נאר זאגן, איך רעד אנהייב, שפעטער, טיף אינעווייניג זיי ווילן זען זייער מאמע happy. זיי ווילן זען זייער מאמע שמייכלט צו דער נייע טאטע. זיי ווילן עס זען, ס'מאכט זיי פילן secure. זיי גייען דיך מאכן פילן אין the beginning אז כאילו אז דו נעמסט צו פון זיי. זיי גייען מאכן די מאמעס פילן guilty אדער די טאטעס פילן guilty. יא, האסט חתונה מיט א נייע מאמע, יעצט ביסטו busy מיט אירע קינדער, און וואס איז מיט מיך? יא, I love you very much, but אזוי גייט די structure פון די הויז. און אז א פרוי פארשטייט דאס, קענסטו חתונה האבן מיט זי. טאמער רוב פרויען האבן די issue, at least in the beginning, אז זיי זענען זייער attached צו זייערע קינדער. זיי קענען זיי זענען גע'גט 3 יאר, 4 יאר, 10 יאר, אפילו א האלבע יאר. זיי זענען attached צו זייערע קינדער, דאס איז די איינציגע וואס זיי האבן געהאט, ביז זיי האבן געטראפן דעם מאן. צוביסלעך נעמען זיי אריין דעם נייעם מאן מער און מער און מער. אבער זיי לייגן זייערע קינדער פאר זייער מאן, און אונז זענען מיר נישט גרייט אויף דעם. זאג עס: "I'm not ready for that. I am before your kids. Like this, your kids will be before me." אז דו לייגסט מיך ערשט, וועלן דיינע קינדער זיין ערשט. און נאכאמאל, א קלוגע נארמאלע פרוי פארשטייט עס, און זי דארף דאס ארייננעמען אין די ביינער, ווייל דאס איז זייער, איך קום נאכאמאל, איך קום פון די אנדערע זייט, זייער, זייער אסאך שלום בית פון second marriage, מוטשעט מען זיך מיט דעם, טאקע, ווייל מען האט דאס קיינמאל נישט אויסגעשפראכן. איך וויל זען, ווי די פרוי האלט מיט דעם. זייער א וויכטיגע זאך. איך וויל זאגן וועגן נאך א זאך, וואס מען זאל רעדן, וואס מען זאל נישט רעדן. וואס זאל מען נישט רעדן ביי א date? ס'איז דא צייטווייליגע שוואכקייטן וואס א מענטש האט. ווען א מענטש גייט אדורך א צרה, by the way, די פריערדיגע דרשה וואס איך האב געגעבן די 2 וואכן צוריק, איז ארויפגעגאנגען אויף YouTube. עס איז גע watched געווארן ביי זייער, זייער אסאך מענטשן וואס זענען ארומגעפארן. איך בין מיט מיין ווייב shopping אין א store דא. א couple, א יונגערמאן מיט זיין ווייב און זיינע צוויי קינדער זענען צוגעקומען צו מיר. "אוי, איך האב געזען די clip", זאגט ער, "נעם ארויס די ווארט remarriage פאר marriage." So, אז יעצט איך ווייס, אז ס'גייט ארויף נאכאמאל אויף YouTube, וויל איך זאגן מיט א קלארקייט, אז די פרויען זאלן וויסן, אז איך רעד נאר דא פאר די מענער, זייער part. אבער ס'איז דא אן אנדערע part, וואו די פרויען דארפן זיך צושטעלן, אזוי ווי געזאגט ביי די פריערדיגע שמועס, אז א מאן האט חתונה צו געבן, די פרוי דארף אויך גענוג נאך געבן, אבער איך וויל עס נישט זאגן דא. איך גיי זיי זאגן ביי זייער דרשה. איך האב שוין גערעדט ביי Sister to Sister א פאר מאל, אויף זייער שבתון'ס, און דארט האב איך געגעבן וואס זיי האבן געדארפט הערן, so מאך איך שוין. שוין, ס'איז דא זאכן וואס די פרויען ווילן נישט אז דער מאן זאל זיי זאגן. עס הייסט נישט געזאגט א ליגנט. געוויסע זאכן מוזטו נישט disclose ן. ווען מען הייבט שוין צו זיין אפן, מעגסטו רעדן וועגן דיינע שוואכקייטן, מעגסטו רעדן וועגן דיינע זאכן, אבער געוויסע זאכן טארסטו נישט זאגן. בשעת מען איז גע'גט, בשעת מען איז צעבראכן, אינגעלייט, מען קומט אהיים נאכן ארבעט, מען האט נאך 6 שעה נאכמיטאג אסאך מאל, וואס טוט מען? מען גייט ארויס מיט חברים, אנדערע מענטשן טוען זיך זאכן, אלע מיני זאכן, נישט די ערגסטע, איך ווייס, אהער, אהין, מען איז אביסל מער נאכגעלאזט ווי נארמאל. יעצט, דו מוזט עס נישט זאגן פאר זי. דאס הייסט נישט, האסט עפעס באהאלטן. ווען א מענטש האט זיך זיינע זמנים, איך ווייס, א יונגערמאן האט מיר געזאגט ער הערט sports. ס'איז א חסידישער יונגערמאן, א פיינער יונגערמאן, האט נאך Super Bowl, ווייסט שוין. ווייסט פונקטליך וואס דאס איז, ס'איז א גרויסע קנאק. און ער הערט sports, יעצט, ער איז א חסידישער יונגערמאן, אן אמת'ער ערנסטער חסידישער יונגערמאן. ער האט געדארפט האבן נאך עפעס א כשר'ע outlet, עפעס מער, ער גייט נישט watch ן קיין movies מיט די זאכן, ער מוז האבן עפעס. יעצט, מיט דעם מיידל וואס ער גייט זיך טרעפן, א חסידישע, גראדע שטיקל רבי'שע אויך, ער גייט זיך טרעפן, זי וויל נישט הערן אז ער האט געזען sports. האט ער עפעס עובר געווען עפעס? איך ווייס נישט, ער האט זיך דורך זיין stage. סקווער רבי האט געזאגט, ליגן טאר מען נישט זאגן, אבער מען מוז נישט זאגן די גאנצע אמת. דו מוזט נישט זיין א בהמה און קומען און ארויסלייגן אויפן טיש, "אוי, איך מוז זיין ארנטליך. איך וויל זי זאגן די אמת." לייג, לאז אפ. זי וויל אפילו נישט הערן. איך וועל זאגן עפעס, זי וויל נישט הערן. די אלע זאכן וואס דו זאגסט יא, דארף זיין צוביסלעך. אזוי גייט זי זיך אויך עפענען, כמים פנים אל פנים. א פרוי, דו הייבסט אן, anybody, דו טרעפסט זיך מיט איינעם, הייבסט צו זאגן, "איך וויל זיך זאגן אפן, איך האב א שוואכקייט אויף דעם און דעם. מיין ערשטע marriage האב זיך געמוטשעט אויף דעם און דער זאך. איך בין א מושלם אין אלע אנדערע זאכן, איך טויג אויף דעם, איך טויג אויף יענץ. יא, די חלק איך נישט קענען care נעמען אין די הויז." אדער א פרוי זאגט, "איך בין נישט די בעסטע קעכער, איך זאג דיר אפן, איך האב גע try ט מיין ערשטע מאן, נישט וועגן דעם האב איך מיר גע'גט, אבער דאס איז נישט מיין specialty." טאמער ביי דיך איז עסן איז וויכטיגער ווי א marriage, דיך וויכטיגער ווי אלעס, דאס איז then I'm the wrong lady for you. איך וואש וועש, איך שטעל מיך צו אלע, איך ווייס נישט וואס, איך לייג אייביג אריין צוקער אנשטאט זאלץ, איך ווייס נישט, ס'גייט מיר נישט, נו וואס זאל איך טון, איך קען נישט. לייג עס ארויס, זאג די ארנטליך, ווער וויל אריינפאלן נאכאמאל, זאג די אמת, לייג ארויס אויפן טיש, זאג דיינע שוואכקייטן. צוביסלעך אבער, דו עפן און זי עפענען, דיר עפענען און זי עפענען, ביז מען קומט אן צו א פלאץ. ס'גייט דורכגיין ups and downs, ירידות און עליות ביי די dating. טאמער נישט, זאלסטו וויסן, איך האב נישט גערעדט אפן. טאמער דו האסט נישט קיין א date מער צום סוף, ווי מ'האט געהאט אביסל ווי ביידע דארפן אהיימגיין טראכטן, בין איך גרייט אריינצוגיין אין די זאך. זאלסטו וויסן אז עס איז נישט געווען אפן. עס איז נישט קיין שום חכמה צו באהאלטן זאכן און צו באהאלטן און צו פארקוועטשן. ס'גייט ארויסקומען א יאר נאכן חתונה, ווי ס'גייט ארויסקומען, וואס דארפסטו דערפון? זיי אפן, זיי ארנטליך. און דאס איז די אנדערע זאך וואס איך וויל רעדן וועגן, וואס מען דארף רעדן, וואס איך וויל רעדן, וואס מען דארף ארויסברענגען דארטן, איז רעדן וועגן finances. Finances איז א זאך וואס אפילו first marriage וואס מוטשען זיך מיט דעם געפערליך. איך deal מיט זייער אסאך couples, ס'איז יום טוב אין די וואך, און צו זען ווי יעדע couple האנדלט מיט געלט אנדערש. אסאך couples גייט עס אזוי: איך ברענג אהיים מיין געלט און זי ברענגט אהיים איר געלט. אסאך געמיינט אזוי: איך געב זי אלעס וואס זי דארף, איך ברענג אהיים געלט פאר די גויטע און אלעס, זי זאל מיך נישט פרעגן וויאזוי איך מאך מיין געלט, וואס איך טו, וויפיל געלט איך מאך, נישט אירע business, ער דרייט און מאכט קעמפ קעמפ. ס'דא פרויען וואס זענען גרייט אויף דעם, ס'דא פרויען וואס זענען נישט גרייט אויף דעם. ס'דא אלע מיני, ס'דא פארקערט, די פרויען נעמען care פון אלעס, די מענער נעמען care פון אלעס. נאכאמאל, טאמער זענען ביידע מסכים, געזונטערהייט, ס'איז נישטא קיין אמת'ע צו זאגן, מ'קען זאגן אז דאס איז די style וויאזוי געלט דארף זיך פירן. אבער געלט איז זייער א וויכטיגע subject וואס מען דארף discussן. ביי second marriage דארף מען עס זייער זייער וויכטיג discussן, וויאזוי גייט מען דעקן ביידע קינדער, וויאזוי גייט מען דעקן, לאמיר זאגן טאמער צאלט נאך alimony, אסאך פון אונז צאלן מיר child support פאר די ערשטע נאך, און מען הייבט שוין אן מיט א נייע, מען דארף האבן א budget sheet, א צעטל, זיצן ביי א date, טאמער נישט זאלסטו וויסן האסטו נישט געדעיט ריכטיג. דו מוזט האבן א צעטל אויפן טיש מיט numbers, ארויסנעמען א pen און numbers, און care נעמען פון זאכן. עס איז דא אינגעלייט וואס זענען נישט געמאכט געווארן צו care נעמען פון צאלן די bills, קענען זאגן, איך קען נישט care נעמען פון צאלן די bills, איך קען אהיימברענגען פרנסה, קענסטו care נעמען פון דעם? זי קען זאגן, איך בין אויך צופלויגן, okay, מיר נעמען א צווייטער זאל care נעמען פון די bills. נישט יעדער איינער איז געמאכט געווארן זיך אוועקצוזעצן און אויסשרייבן א טשעק און קלעבן די stamp אויף די envelope און ארויסשיקן יעדער, נישט יעדער איז געמאכט אויף דעם. זאג זי, איך בין נישט די type. עפעס אנדערש, איך בין נישט די type צו ownען א business, טאמער ווילסטו איך זאל עפעס אמאל ארויסקומען און איך ווייס וואס צו פירן, איך בין נישט די type. מיין type איז צו ארבעטן שווער אהיימצוברענגען געלט אויפן טיש, מען צוטיילן, מען מאכט 10 envelopes, 250 דאלער גייט אריין פאר rent, הלוואי, וואס rent גייט פאר דעם, פאר דאלער פאר דעם, פאר דאלער פאר יענץ, מען מאכט צו די envelopes, איז שוין. מען מוז נישט פארקויפן אז איך בין, ביסט נאך אלץ א מאן, ביסט נאך אלץ זייער powerful, ביסט נאך אלץ גרויס, ביסט נאך אלץ די supplier, ביסט נאך אלץ דער געבער, זאג דיינע שוואכקייטן, איך בין נישט געמאכט געווארן. על כל פנים, finances איז זייער זייער א וויכטיגע זאך. נאכדעם נאך א זאך וואס קומט צו discipline. Discipline, וואס איז אויך וואס איך זע ביי די second marriage, וואס וועגן דעם ברענג איך עס פאר די אינגעלייט פאר מ'האט נאכאמאל חתונה. ווער disciplineט די קינדער? מ'האט חתונה, געווענטליך די פרויען וואס וואוינען אליינס מיט די קינדער, געווענטליך disciplineען זיי נישט גענוג די קינדער, ווייל די קינדער גייען צו די טאטעס אסאך מאל, און אונז אינגעלייט, אסאך פון אונז spoilן מיר די קינדער אויף די wrong וועג, און אה, די קינד איז יעצט ביי מיר, איך דארף נישט מחנך זיין anyway, געב טויזענטע candies און מ'לאזט די קינד לויפן און טאנצן, נאך די קינד גייט צוריק צו די מאמע, זי פירט א הויז און זי פירט די structure, און די קינד זאגט, מיין טאטי איז אסאך געשמאקער. דאס דארף מען אבאכט געבן אויף דעם. אבער נאכאמאל, ווען מ'האט חתונה, און די ווייב ברענגט אריין קינדער, און זיי behaveן נישט, די מאן זאגט, ס'הייסט, דא ביי אונז גייט אזוי, דארפסטו וויסן, קענסטו זיין דער וואס זאל אראפלייגן די פיס אדער נישט, ס'ווענדט זיך ווי אלט די קינדער זענען. טאמער די קינדער זענען יונגער, קענסטו מער צוביסלעך, דארפסט זיי קודם bribeן, מ'טאר נישט מורא האבן צו bribeן, bribeן הייסט שוחד, אונטערקויפן, קויפן מער מתנות, געבן סאך מער ווי מ'דארף געבן פאר געהעריגע קינדער, at least אנהייב, אמת'דיג צו ווייזן פאר די קינדער איך בין דא פאר דיך, but די זעלבע צייט, די הויז האט rules, מ'דארף אוועקשטעלן, אזוי לויפט אונזער הויז און אזוי טוט מען זאכן, אבער ווער איז די, ווייסט אז good cop און bad cop, ווען די פאליציי וויל investigateן איינעם, וואס זיי ווילן איינעם, האבן זיי, מען ארעסטירט א מענטש, ברענגען זיי אריין א good cop און א bad cop. די גוטע פאליציי קומט אריין און זאגט, אה, דו האסט א coffee, דו האסט נישט מורא, מ'וועט זען, מ'וועט דיך פראסעסן אלע papers, נאך קומט אריין א צווייטער שרייט אים אן, אזוי האט ער איינער police וועם ער האט ליב און איינער וועם ער האט נישט ליב, און ווען מען וויל אים investigate, אויספרעגן, רעדט ער זיך אויס פאר דעם וועם ער האט ליב. מען האט געטון די trick ארבעט שוין א טויזנט יאר, מען האט עס געטון פאר סאדאם חוסעין אויכעט, ס'איז אויך געווען איינער, ס'איז יעצט א book איינער וואס האט, איינער פון די אמעריקאנער סאלדאטן וואס איז געווען די good cop, און סאדאם האט אים פארציילט אלעס, ס'איז געווען מורא'דיג. אבער ס'ארבעט. יעצט ווען מ'dealט מיט קינדער אינדערהיים איז אויך דא א good cop און א bad cop. איך געדענק נאך, ניין? טאטי געבט א, די מאמע זאגט טאטי קום באלד אהיים וועט דיך געבן א פראסק. געדענקסט נישט? So, ס'איז דא א good cop און א bad cop. דו זיי נישט די bad cop אין די אנהייב זיכער נישט, און דו דארפסט זיין אפן מיט זי אז דאס גייסטו טון. זאגט זי, איך בין די נייע מענטש דא, איך דארף נאך אונטערקויפן די קינדער, דו דארפסט זיין פארקערט, דו דארפסט זיין גרייט, דו דארפסט זאגן פאר די פרוי, דו דארפסט זיין גרייט צו דיסציפלינען די קינדער אויף א געוויסע extent, איך וועל מיטארבעטן, אבער פאר א געוויסע extent. איך האלט ס'איז וויכטיג, איך זאג עס ווייל מען דארף רעדן, ס'איז גוט צו רעדן וועגן דעם ווען מען date זיך, ווייל איך האב שוין מיטגעהאלטן צופיל cases ווי ס'האט געמאכט אביסל א פראבלעם, די קינדער הייבן אן צו נעמען advantage פון די נייע טאטע, די מאמע איז נישט גענוג שטארק, און דא קענען זיי נאך לויפן צו די אנדערע טאטע, צו די ערשטע טאטע וואס spoil ט זיי סתם אזוי, און ס'קריעיט אסאך issues. אויך די חינוך פאר ביידע קינדער, מען דארף געדענקען אז מען קומט פון, איך ווייס דו ביסט א בעלזער און זי איז א וויזשניצער, און די קינדער זענען שוין גרויס און זיי לערנען די חדר און יענע חדר, מאן דכר שמיה טאמער ס'איז סאטמאר מיט בעלז, דארף איך אבאכט געבן, איך ווייס וואס די גלעזער יענע גלעזער, מען דארף ביידע אפמאכן צוזאמען, די פרוי דארף געווענטליך זאגן, איך בין גרייט אז מיינע קינדער זאלן זיין אזוי ווי דיך, ס'איז זייער א וויכטיגע זאך, ווייל דו ביסט א, דו דאווענסט אין דיין בית מדרש, דו גייסט ברענגען דיין יונגעל אין דיין בית מדרש, דו ביסט א בעלזער אינגערמאן, דו גייסט ברענגען דיין יונגעל אין בעלז און דו גייסט לייגן, מען דארף רעדן וועגן די חדר, ווי מען גייט לייגן די קינדער אין חדר, אז דו לייגסט דיינע קינדער אין איין חדר, זי לייגט די קינדער אין אנדערע חדר'ס, אין די הויז געשענט קאנפליקט, יא, ברוך השם ביי אונז פעלט נישט, איין אינגל קען זאגן פאר צוויי, דו ביסט א שייגעץ, דיין רבי איז א שייגעץ, מיין, ס' create issues, מען דארף וויסן אז ניין, אונז ווערן מיר די טאטע, אונז ווערן מיר די טאטע פאר די נייע קינדער, און די פרוי דארף זיך אונטערגעבן, ווייל אזוי גייט די סדר העולם, אז דו ביסט א וויזשניצער גייט זי ווערן א וויזשניצער, גייט ליב האבן, אנהייבן ליב צו האבן יא באבאם. זי האט נישט קיין ברירה, זי גייט הערן יא באבאם, נו וואס קענסטו טון? און דאן ביסטו א סאטמארער גייט זי הערן וועגן די ציונים, וואס זאל נאר זיין, דאס איז עס, א פרוי דארף, און נישט נאר זי, אירע קינדער דארפן מיטגיין, נאכאמאל, ס'איז דא גרויסע teenagers אינדערהיים איז אנדערש, פארקערט שיק זיי אוועק אין ישיבה, ביי די 13 14 קען מען זיי שיקן א dormitory, מען קען עס אויסארבעטן, אבער אלעס קען מען טון מיט שכל, אלעס דארף מען אויסשפרעכן, פרויען דארפן וויסן אז פונקט ווי זיי טוישן זיך זייער לעצטע נאמען צו דיין נאמען, זיי קומען צו דיין חסידות, צו דיין זאך. און דאס ברענגט צו רעדן בכלל וועגן אידישקייט, איך האלט ס'איז זייער זייער וויכטיג צו רעדן וועגן אידישקייט זאכן, levels אין אידישקייט, ס'איז זייער א גרויסע קאנפליקט issue, ווייל יונגעלייט געווענטליך זענען דורכגעגאנגען א גט, האט מען זיך אביסל, לאמיר עס רופן, אויפגעקלערט אין א געוויסע פארנעם, ווייל א מענטש מאכט מיט, קלערט ער דורך זאכן, איינער וואס אלעס פארט אים מער ווייניגער פון דרויסן, ער איז אויפגעוואקסן אין א געוויסע פארנעם, מען ווערט אביסל מער אנדערש, מען ווערט אויפגעקלערט, מען ווערט קלוגער, מען טוט מער דורך געוויסע אידישקייט זאכן, און מען דארף עס express ן, אז איך ווייס, איך בין שטארק מקפיד אויף צומת הגידין, איך צו די אנדערע, איך האב מיינע זאכן, וויאזוי איך וויל, וואס די פלייש איך וויל עסן, ווי די אידישקייט וויאזוי איך וויל, איך בין מקפיד נישט צו האבן OU, איך האב געהאט א couple, ס'קומט צו מיר, ס'איז א גאנצע fight וועגן OU, איך רעד נישט OU dairy, איך רוף עס OU David, אבער ס'איז געווען א גאנצע issue וועגן די OU מיט זאכן, פארוואס זאל מען דאס נישט רעדן אנהייב, זאל עס ארויסברענגען, זאג עס צו וויסן אז איך וויל פירן מיין הויז אויף א געוויסע פארנעם, און דאס איז מער ווייניגער וואס מען דארף ארויסברענגען. און די לעצטע נאמען איז זייער א וויכטיגע זאך, ס'איז א אלטע debate, די debate איז א, איך בין נאכנישט געקומען צו די bottom פון דעם, איך ווייס נישט וואס די ריכטיגע זאך איז, טוישן די קינדער נאמען, אלע פון אונז האבן מיר, אונזערע exes האבן נאך חתונה, און ס' bother ט אונז, אסאך אינגעלייט bother ט עס געפערליך עד לחרמה, ממש מ'איז גרייט צו גיין אין court און fight ן אז מיינע קינדער זאלן זיך נישט רופן די נייע נאמען, זיי זאלן נישט הייסן מאשקאוויטש אדער גרינצווייג, זיי גייען זיך נישט טוישן די נאמען, און די אנדערע טאטע שרייט, איך ס'הייסט איך נעם אים אין שול, ער קומט מיט מיינע קינדער, דאך האב איך חתונה געהאט, ער שלאפט אין איין צימער מיט משה קליין, ער וויל אויך הייסן משה קליין אדער משה גרינצווייג, און דו קומסט אן און דו הייסט א אנדערע נאמען, איך ווייס נישט וואס די ריכטיגע זאך איז, איך מיין אז יעדע case איז אנדערש, איך פערזענליך איז גראדע קיינמאל נישט אנגעגאנגען צו מיינע קינדער וואלטן זיך גערופן א אנדערע נאמען, איך האלט אז 99% פון די קינדער ווען זיי ווערן עלטער, צו ביי די בר מצוה, צו ביי די 15, און 20 גייען זיי צוריק צו זייער original נאמען, א קינד זיין יחוס האט ער פון זיין טאטע, זיין אידישקייט טאקע פון די מאמע, אבער זיין יחוס האט ער פון זיין טאטע, און ער וויל ווייטער הייסן, רוב מענטשן גייען צוריק, חוץ טאמער דער טאטע איז געווען א יתום אלס קליין קינד, האב איך שוין געהערט אמאל, so איך מיין אז מען דארף זיך זארגן אויף דעם, אבער מיט דעם אלעמען, מען דארף עס רעדן, מען דארף עס discuss ן, ס'קען נישט זיין אין איין הויז, ס'קען זיין אבער ס'איז זייער complicated, אז אין איין הויז זאלן זיין האלבע קינדער הייסן קליין און האלבע קינדער הייסן מאשקאוויטש, מען דארף decide ן וועגן די לעצטע נעמען, ס'איז א discussion, געדענק עס ארויפצוברענגען טאמער ס'איז שייך, טאמער ס'קומט אן צו די מצב. יעצט גיימיר רעדן וועגן די קאמפליצירטע parts, טאמער מען טרעפט א חסרון. טרעפסט א חסרון, יא, האסט דיך גע date, האסט גערעדט, מ'האט דורכגערעדט געוויסע זאכן, און דו זעסט א געוויסע חסרון אין זי, א זאך וואס bother ט דיך, צו דו האסט א ספק, אזוי האט מען גערעדט לעצטע מאל, red flags מיט question marks, האסט א question mark צו דאס איז א חסרון, איז דא עפעס באהאלטן, איז דא עפעס א. זאלסטו וויסן אז ס'איז זייער זייער וויכטיג עס דורכרעדן. איך קען נישט דא זאגן א קלארעדיגע תירוץ, איך מיין א קלארעדיגע מהלך וויאזוי מ'פילטערט עס אדורך. אבער מ'דארף וויסן אז ס'איז נישט עק וועלט. ס'איז נישט עק וועלט. ס'איז זייער גרינג צו זען יענעמ'ס חסרון, יענעמ'ס שווערע מידות, יענעמ'ס. איינער האט מיר געזאגט ער date זיך, האלט ער מיט איינעם, ער זעט זי ליידט אויף jealousy אביסל. האט אביסל א jealousy issue. איך מיין פרויען בכלל ליידן אביסל מער ווי jealousy ווי מענער געווענליך, אזוי מיין איך. אבער ער זעט עפעס א jealousy issue און ער ווייסט נישט ווי ס'וועט אים אויסמאכן אין לעבן, און זי compare'ט זיך אסאך. ער האט געזען, צוזאמגעשטעלט דורך די dates, אז זי האט אסאך מאל זיך compare'ט מיט אנדערע. און okay, דארף ער מאכן א decision צו איז עס עק וועלט, אבער די אייגענע חסרונות האט ער זיך נישט געזען. דארף ער זי פרעגן, וואס האסטו געזען אויף אים? זי זאגט, איך זע ער איז אביסל א כעסן, אביסל כעס. אונז דארפן זיין גרייט, מען האט נישט חתונה, אזוי ווי מ'האט פריער געזאגט, מען האט נישט חתונה ווייל איינער איז די זעלבע ווי דיך, מען האט חתונה ווייל איינער איז די opposite ווי דיך, מען האט חתונה ווייל איינער האט די זעלבע ציל, די זעלבע גאול ווי דיך, אבער יענער דארף נישט זיין די זעלבע ווי דיך, ווילאנג מען האט די זעלבע ציל איז גוט, און מען דארף זיין גרייט אז יא, חתונה איז אזוי ווי מען נעמט א pencil און מען sharpen'ט עס אויס, מען sharpen'ט אויס די מידות. דער אייבערשטער האט געקענט מאכן אז מען זאל האבן חתונה אזוי ווי די יונות, די יונות ווערן געבוירן א זכר און א נקבה יעדע מאל, דו ווייסט די pigeons ווערן אזוי געבוירן, א חתן כלה ווערן געבוירן, די ברודער שוועסטער, דער אייבערשטער קען מאכן אזוי אויף די וועלט אויכעט, מיר ביידע אויפגעוואקסן אין די זעלבע הויז, געהאט די זעלבע טאטע מאמע, די זעלבע נאטור, מען האט חתונה, גוט שבת, אבער דאס איז נישט די point, די point איז אז דער אייבערשטער האט גענומען יעדע נשמה און עס צוטיילט אין צוויי, און געזאגט דו זיין די זכר זיין די נקבה, דו וועסט אויפוואקסן אין די שטוב און דו וועסט אויפוואקסן אין די שטוב, דו וועסט האבן די מעלות און די חסרונות, און עס וועט קומען צוזאמען, און צו זיין צוריק איין נשמה, וועט עס דארפן צוריק אויסארבעטן די מידות, און דאס איז די עבודה. נישט, מען האט נישט חתונה, ס'איז נישט קיין, אונז ווייסט מען דאס שוין, אז the world is not a ball of roses. מען האט חתונה, אסאך מאל מיינט עס דא אזא, מען רופט עס אן infatuation period, infatuation הייסט, מען איז infatuated, wow, מען איז אין א high, ס'דא מענטשן וואס קומען אראפ א האלב יאר נאך די חתונה איז דאס landing. כ'מיין ביי א second marriage געווענליך פליט מען נישט אזוי, מ'איז אביסל מער realistic, אבער ס'איז דא נאך אלץ דא א grace period ווי מ'איז אין א עולם אין א חלום, און מ'realize'ט אז מ'דארף deal'ן מיט life, און מ'דארף ווייטער cover'ן bills, מ'דארף care נעמען פון דאגות, מ'דארף care נעמען פון די קינדער, מ'דארף care נעמען פון די חינוך. נאך א זאך איז זייער וויכטיג, איך וואלט געזאגט אז again, אזוי ווי לעצטע מאל געזאגט, סתם אזוי זאלסטו רעדן מיט איר therapist וועגן ווער איר therapist איז, אסאך מאל זאל דיך געבן רשות נאר נאך פינף dates, נאך זי פילט באקוועם אז מ'גייט דיר רוקן, און ענק ביידע קענען צוזאמען אראפגיין צו איר therapist אדער ביידע אראפקומען צו דיין therapist אדער דיין מורה דרך. ס'איז זייער זייער א גוטע זאך צו גיין צוזאמען, מען שמועסט דורך וואס האבן ענק שוין דורכגערעדט, און טאמער יענער therapist טוט אין second marriage, וועט ער וויסן זאגן, גיי צו נאך איין date, discuss די און די זאכן, נאכדעם זענט עטס גרייט פאר לחיים. מען דארף, ס'איז זייער וויכטיג נישט זיך צו יאגן, איך ווייס אז אסאך רבנים אדער מענטשן עסקנים אין די דא וואס שטופן שידוכים, ווייסט עפעס אזא זאך אז איך האלט נישט דערפון, איך האלט נישט אז מען זאל מאכן א, מען האט שוין געווארט אפאר יאר, מען date זיך, גיי נאך אויף א date, נאך א date, זאל נישט שלעפן פאר אייביג, אבער get to the bottom of things, מאך זיכער אז מען האט דורכגערעדט די וויכטיגסטע זאכן, און נאכדעם, so נאכאמאל, so די פינף וויכטיגסטע זאכן וואס מ'דארף רעדן איז וועגן די קינדער, די finance, אידישקייט זאכן, די levels, די baggage, אלעס וואס מען ברענגט מיט, ס'הייסט די קינדער אדער די any אנדערע זאכן, אדער legal זאכן, וויסן, דורכוויסן, דורכרעדן, ווי האלטסטו מיט דיין legal גט, זייער אסאך מאל איז א פראבלעם, מען דארף וויסן וועגן די זאכן, וויאזוי מען האלט מיט די זאכן. איינמאל מען האט מחליט געווען, איינמאל מען האלט שוין נענטער, זאל מען נישט פארגעסן מען זאל check'ן די דור ישרים, ווארט נישט ביז די לעצטע date, ווייל דעמאלטס איז מען שוין excited, ווייל מען וויל שוין, און דור ישרים ווייס איך נאכנישט פארוואס, אבער ס'דויערט זייער לאנג, but איך האלט מיט express, מיט צוזאגן, מאך זיכער, אפשר איז גוט זאלסט שוין מאכן, זאלסט האבן דור ישרים, יעדער איינער זאל check'ן ביי זיך אויב דאס האסט שוין דיין מאמע האט אוועקגעלייגט דיין אלטע פון דיין ערשטע חתונה, האסט אוועקגעלייגט, טאמער נישט, גיי מאך דור ישרים, לייג עס אוועק, און טאמער נאך די פערדע פיפטע date, קען מען זאגן, קען זיין אפען, עס מוז נישט זיין די שידוך גייט ווערן, just in case קען מען עס שוין אריינשיקן, ווייל ביז די חברה ענטפערן דויערט עס א לאנגע צייט, מען זאל, ס'איז א וויכטיגע זאך, מען פארגעסט אסאך מאל, און ס'האלט זיך אפ נאך א וואך, ס'איז דאך ממש יסורים, ס'איז דאך. שוין, און איך האב גערעדט וועגן די הויז, מען דארף זיכער מאכן אז די הויז וואו מען גייט אריינגיין, מען זאל קענען אויפנעמען טאקע ביידע משפחות, זאל זיין גענוג פלאץ פאר זיינע קינדער ווען זיי קומען אויף שבת, און פאר אירע קינדער, די rooms דארפן שטימען, צו ס'איז יונגלעך, צו ס'איז מיידלעך, צו ס'איז גרויס, צו ס'איז קליינער, מיט די אלע זאכן. איינער האט questions?